بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Имам Муслимица бицунеб буго хӀадис, Хавлат бинту ХӀаким радияллагьу тагӀала гӀангьалъ абунила, жинда рагӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама абулев, щив чи вугониги жив цо бакӀалъ чӀарав. Цинги жинцаги абураб: «أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق». Дица цӀуни тӀалаб гьабула Аллагьасул камилал калимабаздалъун Аллагьас бижараб аб квешлъиялдаса. Гьаниб бугеб цо зарал гьабулеб бокьараб бижараб хӀайван бокьараб жоялдасаха. Гьеб дица абураб жо чӀараб бакӀалъ. Жинде сунца бугониги, зарал гьабиларила гьеб бакӀалъа инегӀан. Гьел хадув имамас абулебго, гьалал калима битӀинал жо чӀеха: «أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق». Рекъолила гьал абизе бокьараб мажлисалда жо кӀусараб мехацагиха. Цо гӀадамалго данделъараб бокьараб бакӀалъги, цинги жив кьижулеб мехацаги бокьараб бакӀалъ, хасго цо сафаралда къватӀуй жо кьижизе ккараб мехацагиха, лъабцӀул гьаб дугӀа такрар гьабизеги лъикӀаб бугила. Имам Бухарицаги Муслимицаги бицунеб буго хӀадис Абу Гьурайрадасан радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагас абуна саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «ШайтӀаналъ гьаб гъванщида, чиясул гъванщиялдаха, балила гъол гарцӀал, лъабго гарацӀ балила, цинги гьадин гъванщиялда шайтӀан кьабзеги кьабулев чиясулцин гарцӀал гъванщиялда гиранха, дуда цебе халатаб сордо бугила, мун кьижайила. Ай, мун вахъунгилаха, мун гъущибаб чӀого мун кьижайила». Гьединаб лъабго гарацӀ балила шайтӀан кьижараб мехалъ чиясда. Чи ворчӀани макьилъа, гьев чияс Аллагьги рехсани, СубхӀаналлагь букӀа, АлхӀамдулиллагь букӀа, ла илагьа иллаллагь букӀа, бокьарабха зикруха, Аллагь рехсиялда тӀуритӀел гьавулеб бокьарав чияс абуни, ворчӀараб мехаца, гьеб цо гарацӀ бичулила чиясул. Гъоб Аллагьги рехсон хадув тӀадеги вахъун, жинца какие чурани, гьеб кӀиабилеб гарацӀги бичулила чиясул, хадуве какиеги чурун хадув как бани, лъабабилебги гарацӀ бичулила гьесул, гьев цинги тӀадеги вахъунила цо лебалгоха. Лебалго вахъунилев гьедилан гьабичӀони, цо гъоб чӀамучӀлъи бугеб, чӀамучӀлъи жиндилъ чорхолъ бугев, цинги цо ракӀ, цо рази гьечӀеб, гьединаб цо гъоб состояниялда, хӀалалда вахъунилаха чи тӀаде, гьедилан гьабичӀониха. Гьединаб гъоб щиб гьабичӀун. Имам Муслимица бицунебго Абу Гьурайрадасан радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «БетӀергьан Аллагьасул рахӀмат рещтӀунила сардил лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа сардил араб мехаца. Ва БетӀергьан Аллагьасул рахъалъан абизеги абулила, жив вугила хан. Щивила вугев жинде ахӀизе бокьарав, гьаризе бокьарав. Гьеб сардил лъабил бутӀаган цо бутӀа араб мехацаха, жинца гьесие жаваб кьезе цо гьариялъе. Щивила вугев, гьедиланго, жинде бокьараб жо гьарула, жинца гьеб гьесие кьезе букӀиха. Щивила вугев жиндаса мунагьал рахчи тӀалаб гьабула, жинца гьесул чуризе рукӀине». Гьедилан Аллагьасул рахъалъан букӀунел гьеб абула, гьагъаб рогьел баккизегӀан. Гьединго Бухарица, гьединго имам Муслимица бицараб хӀадисалда Жабир бин ГӀабдуллагь ал-Ансариясдасан радияллагьу тагӀала гӀангьу, жинда авараг рагӀанила абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Сардилъ букӀунила цо заман, цо сагӀат. Гьеб сагӀаталде тӀаде бусурманчи ккани, гьеб сагӀаталде жанивеха гӀибадат гьабула, дугӀа гьабулагоха, БетӀергьан Аллагьасде гьарулаго жинца лъикӀлъи гьаб дуниялалъул, гъоб дуниялалъулги, БетӀергьан Аллагьас гьесие гьеб кьечӀого толарила, дугӀа къабул гьабулеб заман букӀила гьеб. Гьебги щибаб сардилъ букӀунила», абулаго аварагас. Гьаб дугӀа къабуллъулеб заманха. Гьединго имам Муслимица бицунебго ГӀайшадасан радияллагьу тагӀала гӀангьа, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама кьижизе ва бусаде вачӀараб мехаца, гъос жиндирго хъаталги ккун, цере хъаталги ккунха. Жиндирго хъаталде пулаанила гьал Къул агӀузу бираббиннас, Фалакъги, цоги риваяталда Къулгьуги цӀалуланила тӀаде. Ва Къулгьуги Къул агӀузу бираббиннас, Фалакъги цӀалун, гьадин хъатаде нилъерго пузеги пун, цинги ботӀродасан, гьурмадасан бащвагьун, жиндирго квер щолебщинаб бакӀалъ бахунанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасха. Гьединани бахинеги бахила лъабго нухалъ. Гьединан гьабулан аварагас щивас сордоялъ кьижиледе цебеха. Гьебги гьагъаб кинабго щветӀан букӀа бокьараб зарал нилъее кколеб жоялдаса нилъ цӀуниялъе сабаблъун бугеб жоха. Гьединго Бухарицаги Муслимицаги Бараъ бин ГӀазиб радияллагьу тагӀала гӀангьу асасда бицунебго, жинде аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулаго Бараица, мун кьижизе бусаде вачӀараб мехалъ дуца чурейила какие, дуца абичӀан какие чурулеб гӀадиланха. Мун хадув кьижайила кваранаб хьибил гъоркьеги абунха. Хадубги дуца абейила гьаб дугӀа буго гьаниб, гьасде малъулабги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «اللهم أسلمت نفسي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رهبة ورغبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت». Гьеб, гьале гьаб дугӀаги абейила малъана жинде ус. Гьале гьаб дугӀаги дуца дурго ахирисеб абулеблъун гьабейила. Ай, гьаб уже гьалда хадуб жо дуца абугейилаха. Абуна ус, мун гьедилан хвани, гьеб сардилъ мун хвани, мун хвелилаха исламалда, иманалда мун хвелила. Хадубги имам Муслимица тӀаде жубалаго риваяталда, мун радал вахъани, мун гьебго лебалго ракӀ разиго тӀадеги вахъинила мун. Гьединго Бухарицаги Муслимица Абу Гьурайрадаса бицунебго хӀадис, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила, БетӀергьан Аллагьасул бугила 99 цӀар. Гьел рикӀкӀарав чи, Аллагьасул 99 цӀар рикӀкӀарав чи алжаналъув лъугьунила. Гьелги нечётный количество бугилаха, 99 нечётный количество гьечӀеха, БетӀергьан Аллагьасеги гьеб нечётный количество бокьулилаха. Цоги риваяталда абулеб, Бухарица, Муслимицаги бицараб, щив чи вугони жинца гьеб 99 цӀар рекӀехъе лъазабурав, жив алжаналъуве инила. Ил Аллагьасул цӀаразул хӀакъалъулъ. Имам Муслимица бицунаго Абу Дар, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асасан, гьединго аварагасул асхӀабзабаца абунила аварагасде: «Я Аллагьасул Расул, гъол бечедал чагӀи, жидее Аллагьас гӀемер боцӀи-мал кьурал чагӀи, гьел анила, гьезие щванила кинабниги кири». Гьалда релълъараб хӀадисалъе цебеги бицун букӀана, ну гьаб дагьаб батӀа бугоха. Гьезги как балила нилъеца балеб гӀадилан, жидеца балеб гӀадилан, гьезги кӀал кколила нилъеца кколеб гӀадилан, гьез садакъаги кьолила жидерго цинги бугеб боцӀи-малдасаха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна цинги: «БетӀергьан Аллагьас нужееги гьабун гьечӀебищила нужеца садакъа кьезе жо?» Гьанчи бицунебго садакъа щиб жо, сундалъун садакъа букӀунебали. Щибаб тасбихӀ, субхӀаналлагь нужеца абулеб, гьеб садакъа бугила, садакъалъул кири хъвалелъухъ. Щибаб такбир, гьеб садакъа бугила, щибаб тахӀмид, алхӀамдулиллагь, гьеб садакъа бугила, щибаб ла илагьа иллаллагь, гьеб садакъа бугила, чиясе лъикӀалдалъун амру гьаб, гьеб садакъа бугила, чи цинги квешалдаса нахъе чӀвай, гьебги садакъа бугила. Цоги риваяталда абулебго, нужеда кинабго, нужер черхалда бугебщинаб лугби, ай, гьезда тӀад садакъа букӀун, гьез гьабулебха. Гьез бокьараб гьеб лугбуца гьабулеб цо жоялъха, гьеб цин садакъалъун хъвалебха. Цин гьебго хадуб, гьебго хӀадис бицунебха, щибаб тасбихӀ садакъа бугила абурабгиха. Хадубги аварагас абулаго ахиралда, гьездасаги бищун Аллагьас жаза хъвалеб бугила, чи тасбихӀ гьаб, Аллагьу акбар кинаб жо рехсон, ахиралда абулаго аварагас, гьездасаги бищун жаза хъвалеб жо бугила кӀиго ракагӀат жинца балеб зухӀа какалъул. Нилъеца цебеги бицун букӀанха. Рогьел баккун, бакъ баккун хочо манзилалде зодуе бакъ щваралдаса къалъуе щвезан балеб как буго, зухӀа как, ризкъи гӀатӀилъиялъе жиб сабаблъун бугебха. Бищун жаза гьабулеб гьеб бугилаха. Хадубги имам Муслимица бицунебго хӀадис ГӀайшадасан, радияллагьу тагӀала гӀангьа, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, БетӀергьан Аллагьас инсан вижанила, ай, инсанасда жаниб 160 лага бижанила. Гьев чияс Аллагьу акбар абураб мехаца, АлхӀамдулиллагь абураб мехаца, Ла илагьа иллаллагь абураб мехаца, СубхӀаналлагь абураб мехаца, АстагъфируллагьӀ абураб мехаца, гьединго нухаса, цо нухаб зарал гьабулеб цо щибгун гужо нухаса нахъе босани, заз букӀа гъоб, ракьа букӀа гъоб, цоги гӀадамал унеб бакӀалъаха, гӀадамал зарал гьабулеб нухаса нахъе босани, гьединго лъикӀалдалъун чияс амру гьабуни, квешалдаса чи гьукъани, гьеле гьеб садакъа гьесие хъвалила, гьеб цо гьабураб, гьаб сахаб къаркъалалда бугеб лага рикӀкӀун, цоялъухъа, 360-гоха, гьеб лага рикӀкӀун хъвалила гьесие гьебха. Гьединан гьебги гьабун, тӀадеги жужахӀалдасаги чи рикӀкӀалъулила. Хадубги бицунебго имам Муслимица Абу Умаматил Багьилиясасан, радияллагьу тагӀала гӀангьуясасан, жинда авараг рагӀанила абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужеца Къуръан цӀалейила. Нужеца Къуръан цӀалейила, гьеб къиямасеб къоялъ бачӀине бугила шафагӀат гьабулеблъун гьеб Къуръан цӀаларазе. Хадубги аварагас абулаго, нужеца цӀалейила Загьравайни, Загьравайни абула кӀиябго сура, Суратул Бакъараги, Сурату Алу ГӀимранги. ТӀоцебесеб АлхӀам бугоха, кӀиабилеб Бакъара буго, лъабабилеб Алу ГӀимран буго. Гьеле гьеб кӀиябго нужеца цӀалейила, гьеб кӀиябго бачӀинила къиямасеб къоялъ накӀкӀ гӀадилан. Ай, гъоб нилъ махӀшаралда рахъун чӀараб мехалъцаги добаги нилъее рагӀду гьабулеблъун бачӀинила гьеб, гьаб кӀиябго сураха. Цогиги абулебго, цоги риваят, нужеца цӀале Суратул Бакъара, гьеб Суратул Бакъара цӀали баракат бугила, гьелдалъун баракат хӀасуллъула чиясе, гьеб теялъ хӀасралъи тӀаде бачӀинила чиясде. Гьеб Суратул Бакъара цӀалулев чиясде данде гьагъаб сихӀручагӀазда сихӀру гьабизеги кӀвеларила. Суратул Бакъара цӀалулев чиясдеха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.